Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan salam kebajikan. Di sini saya akan mempresentasikan implementasi nilai-nilai bela negara sesuai bidang keilmuan. Dengan saya, Muhammad Mutarul lagi dari Prodi Teknik Industri dengan NPM 232 01 01 31. Dengan dosen pengampu mata kuliah bela negara yakni ada Ibu Dera Endang Irianti, MM, serta Ibu Desi Martinar, SE, MM. Baik, di sini saya akan menjelaskan tentang implementasi bela negara di keilmuan ini teknik industri. Salah satu nilai bela negara yang dapat diimplementasikan dalam bidang keilmuan teknik industri ialah ketahanan ekonomi. Ketahanan ekonomi mengacu pada kemampuan suatu negara untuk menghadapi tekanan ekonomi dari luar dan dalam, serta memiliki daya tahan ekonomi yang kuat. Selanjutnya, yakni terdapat contoh implementasi. Dalam konteks teknik industri, implementasi nilai ini dapat dilakukan melalui beberapa langkah sebagai berikut, yakni yang pertama, pengembangan infrastruktur industri. Contohnya, meningkatkan infrastruktur industri untuk mendukung produksi dan distribusi barang dan jasa. Hal ini melibatkan perencanaan dan perbaikan infrastruktur logistik, transportasi, dan komunikasi yang dapat meningkatkan efisiensi rantai pasok. Selanjutnya, contoh implementasi pengelolaan sumber daya efisien, yakni contohnya menerapkan teknologi dan metodologi teknik industri untuk mengelola sumber daya dengan lebih efisien. Ini termasuk penggunaan sistem manufaktur yang ramah lingkungan, optimalisasi harus proses produksi, dan pemantauan konsumsi energi. Dan contoh implementasi berikutnya yakni pemberdayaan industri kecil dan menengah atau IKM, yakni mendukung pengembangan industri kecil dan menengah untuk meningkatkan keragaman ekonomi dan mengurangi ketergantungan pada sektor industri besar. Dapat melibatkan program pelatihan dan pendampingan untuk meningkatkan keterampilan dan kapasitas dari industri kecil dan menengah atau IKM. Sekian, terima kasih presentasi yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Apabila ada kesalahan perkataan maupun perbuatan, mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.